Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. May 19 te Churches Colony khan laga council members khan meeting loise aro tahan para ekta notun resolution adopt kurise. Etu tu ki ase koise koile to Churches Colony laga naam to eta to change kuri kena Hoshitok Land kuri kena lobo kuri kena janai dise. To etu la opor tahan etu ki reason karne change kuri ase, etu la opor te detail jankari dibole karne ami khan logote etu Churches Colony laga chairperson bohi kena ase, to ahibi tai logote huda hudi kuri sabo. Acha, to ma'am, apni first introduce kuri dibo. Ami, moi la naam Koholi Chishi ase, moi Churches Colony laga council chairman ase moi. To apni khan etu naam change kuri thaka to ki reason karne kuribole ase na, etu olop janai dibo. Acha, first of all, apni khan ahi kena etu clarification hudia karne bishi thank you. Aro actually etu ko tu moikhan tu colony la naam change kura la nohoi. Etu ami khan tu colony la bitor te lane ekta na, etu te ami khan laga late Oshito moikhan la GB thakishe, tai muri jaishe, etu tai laga honor pra moikhan ekta lane tu tai laga naam mati dibo koine etu hi ase, nohole colony la naam change kura tu nohoi. Ne etu apni khan bi tohan ke janai dibo, Oshito tu poila pra bi tai town committee te tai member thakishe, aro Dimapur la Naga Student na Union te bi tai hi founder ase de, tai founder thakishe. Plus ami khan la GB two term thaka time te tai muri jaishe, unfortunately. To moikhan colony manu pra sob land owner khan together ahi kena, ai tai ke, tai bi ekta Dimapur laga enika manu thakishe, etu pra ami khan tu tai la naam pra ekta colony bitor te tai la lane khuli dibo koi kena na, etu Lotha Church ending tok tu tai la lane kuribo koi kena etu decide kurishe, etu ase. Acha, to apni wa koa ase na, tai wa bi bhal kam bishi kuri dishe koishe. To etu colony te tai ki ki bhal kam kuri dishe, etu ami khan ke bi olop janai dibo. Tai aha piche te tu na, poila pra bi tai town committee member thaka time te bi, colony te bi, on personal level te, bishi manu ke help kurishe, modot kurishe. Colony te bemar semar manu thakile bi tai jai kena log kuribo. Aro sob te bi ami khan ke, ami khan council te bi moi chairman thaka time te tai bishi tai la advice bhal di kena ami khan sob ke tai baba nishina kuri kena ami khan ke loi kena ki ki te hoile bi society te kiba gondogol hoile bi ami khan ke loi jabo. Eneka hoi kena society te bishi modot kuri kena ahishe aro in personally within the colony also tai bishi manu ke modot kuri kena aha manu ase aro tai la ghor te bi orphan khan bishi ase de, etu bi tai sob sai kena ahishe aro colony manu ke bi tai hi baba nishina kuri kena sai kena ahishe. Etu pra moikhan tu asol baba nishina tai ke bhabi kena colony manu sob tai ke etu ekta thanks etu ase. Etu pra moikhan tai ke napahori bole laga naam te moikhan etu decision loishe. To viewers, chairman ba ami khan ke janai dishe ki tahan etu colony la naam nohoi kena etu land la naam bi change kuribole ase koina ami khan ke janai dishe. Tahan puila tu etu land la naam tu tahan nai, hoile bi etia wa tahan decision loishe ki apni khan moi dikhibole para ase na etu thik Reliance petrol pump la turning pa loi kena etu Lotha Church aro etu jaga yate ja rasta tak tu tahan late Hoshito Sumi laga honor la naam pra etu land la naam tu Hoshito Land kuri kena lobo koina ami khan ke janai dishe. Etu late Hoshito tu kun ase koishe koile tu etu colony laga gaonbura thakishe aro tai tu ekta respectable man thakishe koishe aro etu colony te thaka manu khan ke bi bishi modot kurishe aro dukh sukh te nohoile bimar thaka time te bi tai bishi sai dishe koina ami khan ke janai dishe. Aro tai tu etu colony laga ekta good Samaritan man thakishe koina ami khan ke janai dishe. To aji karne imane aro ena news aro update jani thakibole sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tobi Aime. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.